Hai, saya Natasha Un. Saya adalah seorang ibu rumah tangga sekaligus berprofesi sebagai model. Aktivitas saya yang sangat padat kadang membuat saya lupa untuk menjaga kesehatan kulit. Tetapi profesi saya menuntut saya untuk selalu tampil maksimal. Jadi saya mempercayakan perawatan kulit saya di Profira Clinic. Nah, hari ini saya akan melakukan treatment Profira Pico Laser dan Profira DIP Skin Repair supaya kulit jadi lebih sehat, terhidrasi, dan cerah. Pico Laser adalah generasi yang terbaru dari teknologi laser di bidang estetik medik. Fungsinya, dia bisa menghasilkan panjang gelombang picosecond. Dengan demikian mempunyai kemampuan yang lebih sempurna untuk menghilangkan pigmentasi yang ada di permukaan kulit. Manfaat dari Pico Laser sendiri bisa untuk proses peremajaan, menghilangkan pigmentasi karena tanda lahir, atau bisa juga berfungsi untuk merangsang pembentukan kolagen. Reaksi yang bisa terjadi setelah kita melakukan Pico Laser adalah sedikit kemerahan, kemudian juga mungkin ada sedikit seperti sensasi panas, ya. Kemudian yang akan segera hilang bila kita memberikan masker untuk pendinginnya. Hasil dari Pico Laser itu sendiri bisa mulai kita lihat pada hari keempat setelah dilakukan tindakan masker, dan kemudian secara berangsur-angsur dia akan makin menjadi lebih baik lagi sampai 2 minggu kemudian. Untuk melengkapi Profira Pico Laser, maka kami juga hadir dengan Profira DNA Skin Repair. Profira DNA Skin Repair ini bermanfaat untuk melakukan repair terhadap sel-sel kulit yang mengalami gejala aging. Setelah melakukan Profira DNA Skin Repair, maka kulit akan menjadi elastis kembali, terhidrasi, kembali kenyal, kembali memiliki daya tahan yang baik, sehingga kulit akan secara umum menjadi lebih sehat dan secara keseluruhan akan menjadi tampak lebih muda. Profira Pico Laser dan DNA Skin Repair ini telah terbukti mampu memberikan hasil yang efektif dan signifikan dengan pengulangan 1 bulan sekali. Kulit akan tampak lebih cerah, glowing, sehat, dan warnanya pun lebih merata.